Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Apay a kumaribuso dagiti nurse? Ania ti napasamak? Rhoda, agsangsangitka kadi? Mami, adda maysa a kaippas nga imaladaga iti maysa a kuarto ti ospital. Pinanawan ti inana. Pagkunaanyo a pinanawan ti inana ti maladaga, amangan no adda la iti comfort room. Napanen kinita dagiti guardia iti banyo ngem awan. Awan kadi ti nakakita kenkuana? Mabalin. Nga idi tengnga ti rabii, idi matmaturogen dagiti padana a pasiente ken dagiti agbambantay, naglibas. Nagnangata iti likod, ket saan ngata a nadlaw dagiti guardia ken dagiti padatayo a nurse. Saanen a nakonsensia ti ina a nangpanaw iti anakna. Ay, ania a puso ti adda kenkuana? Makasangitak iti asik iti maladaga. Naammoan kadin daytoy ti direktor iti ospital? Ay, wen gayam. Idi pay la naminsan nga aldaw a napan idiay Manila. Ni, oras gayamen ti panagawidmo. Sige, Mami. Bareng makamakamko pay ni Melandro. Ania pay la ti oras? Awan pay alas 5. Agpasukonka koma kenkuanan. Pasaray masapa ngamin a mangopisina. No dadduma, saankami pulos agkita. Ay, ania metten ti kasta nga agasawa? Kasano ngarud a maaddaankayo iti anak? Ay, awan siguro namnama ditan, Mami. Nasurokan a 5 a tawen nga agdendennakami. Mano met ti tawenkon? Adda dagiti babbai nga uray agtawenen iti 40 ket agsikog pay laeng. Ngem iti kasasaadmi nga agasawa, narigat siguron, Mami. Ay, makaturturogakon. Awagankaynto inton makariingak. No saan a sublian ti ina diay maladaga, kasaritakto ni Melandro nga amponenmi laengen. Ania? Umannugot ngata ni Melandro? Nakarubbuatakon a rummuar, Rona. Sa dayta ti pasabatmo kaniak? Amangan no saanka pay a nakamurmuray? Awan pulos turogko. Maasianak idiay maladaga. Dumakkel nga awan mariinganna nga ina. Isu a no ania ti desisyon ti ospital, amponenta laengen. Diak kayat. Maawatan. Saanak mamannugot. Apay, kasla makaguraka pay kaniak? Kayatko a nagtaud kaniak ti anakta. Diak kayat ti agampon. Saanta nga ammo no ania a klase ti tattao dagiti dadakkel daydiay a maladaga. Amangan no agbalinto a buong ti ulota. Kasano a mapasamak a maaddaanta iti pudno nga anak? Idinto ta ammom met nga awanen ti namnamata pay. Saanmo man nga ipabalon dagiti luam kaniak? Napateg dagiti transaksionko ita nga aldaw. Ania metten? Daydiay laeng ti napateg kenkuana. Ngem ti riknak. Diosko. Ammoyo no ania ti pampanunoten ni Melandro. Pakawanendak koma. Nagalistokayon a nakaluto, Lolo Paeng? Apay a kasla agdardaraskayo? Ay, itay koma pay laeng nga rimmuarak tapno makaaduak iti gatangek nga ilakok iti junk shop. Tapno adda manen kuartata, a. Pasensiakayo koma laengen, Lolo. Diak nakariing a nasapa. Siak koma ti agluto. Maawatanka, Angela. Mabambannogka iti panagadalmo. Umunaakon. Inton aldawen nga agdigosak. Ken wen gayam, ibatikto lattan ti balonmo iti kuartom. Uray ania ti mapaspasamak, diak mannugot a mangamponkami ken Rona. Malagipko manen ti ikankantsaw dagiti gagayyemko kaniak. Baknangak a negosiante. Nakapimpintas ni Rona idi agam-ammokami. Diak aklonen a siak ti ayan ti diperensia. Nagpatingga daydiay a lakay. Saan? Ama, itaraykayo iti ospital. Ay, awan aniamanna daytoy, sir. Saanak a naan-ano. Siguradokayo? Ibatayo lattan ti nakakurongkurong a bisikletayo, ta intay iti ospital. Saankayo a madanagan, sir. Kitaendak, awan pulos sugatko. Ala, makaammokayo. Ay. Itedko kadakayo ti calling card-ko. Adda dita ti address iti opisina ken ti balaymi. Adda pay dita ti numero a mabalinyo a pagawagan. Awagandak laeng. Mabiit laeng. Mangtedak la ngaruden iti kuarta kadakayo. Saan ti maladaga daydiay? Ngem awan met makitak. Saan? Ay, katagtagainepak manen iti maladaga nga agsangsangit. Ay, nalabes gayam a napangaldaw, Mami Carmela. Isu met la kasta unay ti bisinko a nakariing. Dika ngamin nangan-aya itay nakasangpetka? Saanen a, ta naturogak kalpasan a nakapanaw ni Melandro. Kumustan ti maipapan iti maladaga nga imbati ti inana dita ospital? Naammoanen ti direktor ti ospital ti napasamak itay agsapa. Impakustodiarda iti maseknan nga ahensia ti gobierno. No saan latta a tuntonen ti ina, ipaambonda kadagiti interesado. Ay. Oh, apay a nagsennaayka? Ammoyo, naibagak ken ni Melandro a kayatko nga amponen daydiay a maladaga. Ngem nagunget ketdin. Dina kayat ti agampon. Kayatna daytay bukodna kano nga anak. Adda kalintegan ti asawam, Rona. Ngem iti daytoy nga edadkon, panagriknak, saanakon nga agsikog pay. 5 a tawen nga agdendennakami iti asawak. Asino ngata ti adda diperensiana kadakayo? Ania ngata no padasenyo ti agpakita iti doktor? Saanmi pay a napadasan ti nagpakita. Mabutengak. Amangan no kaguranak ti asawak. Awan met ti dakesna. Nasayaat la ketdi ti panangidalanmo. Mami Carmela, mabalin kadi nga agkitatayo inton makaruarkayo ti ospital? Adda ammok a napintas a restaurant a papanantayo. Ti nasayaat, idiay laengen balay ti umayam. Ngem agpakadaka met laeng iti asawam. Ay, nasaysayaat pay no agkuyogkayo. Amangan ngamin no marabiian a sumangpet. Ngem padasekto nga awagan. Uray ta day off-na gayam inton rabii. Ala, nagistayankayo gayam a nadisgrasia, Lolo. Ania ngata no isardengyo laengen ti agsursor nga agala iti ilakaoyo iti junk shop? Kasano pay ti panagbiagta? Ken pangalaanta ngay iti gastosem nga agadal no isardengko? Uray agsardengak pay laeng nga agadal, Lolo. Ay, adda karik iti daydi mamangmo. Isu nga uray lakayakon, ikarigatanka a pagadalen. Lolo, agtrabahoak iti aldaw, sa agadalak iti rabii. Ay na, apok, marigatanka la ketdi, a. Amangan no mabaybay-am ti panagadalmo. Ken amangan no makaalaka iti sakitmo no kanayonka nga agpuyat. Ngem, Lolo. Saanka a madanagan, apo. Uray ta awan met dakes a napasamak kaniak. Agan-annadakton inton maminsan. Ay, wen gayam, Lolo. Ania ti nagan ti dandani nakadisgrasia kadakayo? Ay, diak met malagipen. Mabiit laeng. Adda intedna a calling card. Ken adda pay intedna a kuarta a pagpaagasko. Daytoy. Ha? 5,000, Lolo? Nagdakkelen? Melandro Almendres. Kasla nalagsakon daytoy a pasdek. Baknang gayam ti dandani nakadungpar kadakayo, Lolo. Ay, aglanglang a baknang, apo. Disente ti panagbadbadona ken nagpintas ti luganna. Ay, makapabisin ti ayamuom dagiti linutoy a sidaentayo, Mami. Naglaingkayo gayam nga agluto. Ita laeng manen a makapaglutoak, Rona. Kaaduanna a manganak lattan iti restaurant no naggapuakon iti ospital. Uray siak. Nabayagen nga ibagbaga ni Melandro nga agikkatak a nurse iti ospital. Wen met nga agpayso. Baknang a negosiante ni Melandro. Saanen a masapul nga agtrabahoka. Ania ngarud ti serbiana a nagturposak iti kina-nurse ngay, Mami? Kinapudnona, kinadoktor ti arapaap daydi Daddy a pagbalinak. Ngem, adda nakabasolak kenkuana. Apay a makasangsangitka? Ania kadi ti basolmo ken ni Dadim? No mabalin, diakon kayat a lagipen daydiay. Gapu ta, kasla dayta ti nangdagdag iti ipapatay daydi Mami. Ladingitek. Diak gandat ti mangsair iti riknam. Manganta ketdin. Mabalinta met latta nga ituloy ti panagsaritata. Diak koma kayat nga alaen, ngem impilit ni Mami Carmela a iyawidko dagiti sobrami. Awan kano met ngamin ti sabali pay a mangan. Kasla diakon makapangan, Rona. Nabsogak iti pulutan. Nakainumka. Ngem, adda koma ibagak kenka. Ania daydiay? Saanak met a nabartek. No maipanggep iti maladaga nga immati ti inana iti ospital, saanta a napagsaritaan dayta. Saan a dayta. Kua ngamin, nabayagen a kayatko nga ibaga daytoy. Ania ngata no padasenta ti agpakita iti doktor? Saanak a baog. Maawatam? Saanka nga agunget a, pangaasim. Amangan no sika ti adda diperensiana. Napintaska ngem awan serbim. No ania ti kunam, palubosannak a mangsikog iti sabali a babai. Ania? Nakaturogan ni Melandro. Itdek ti panagsangitko. Ta amangan no makariing ket makaunget manen. No ammona la koma. Nakaaramidak iti dakkel a biddut a siak laeng ti makaammo. Kalpasan ti nagsaruno nga ipupusay da Daddy ken Mami. Kayatko nga ibaga daytoy ken ni Mami Carmela. Ngem mabutengak. Inton rabii pay ti duty-k, Melandro, amangan no kayatnak a kaduan nga agpasiar. Diak masango. Adu ti nasken nga asikasuek iti opisina. Nagsayang ti gundaway. Manmano la ngarud nga agdanontan ditoy balay. Basolmo. Agikkatka ngamin nga nurse iti ospital tapno maipamaysam ti pagrebbengam kas asawa. Diak kayat nga agliday ni Daddy. Adda la ngaruden iti nagkaysa a biag. Ania koma pay ti maaramidenda? Napateg ti kina-nurse-ko. Katukad ti biagko daytoy. Daytoy ti inar-arapaapko. Awan serbina a nagturposak iti kina-nurse no diak met la maipakat. Sika ti makaammo. Basolmo no apay a saanta a maaddaan iti anak. Ha? Sige, agrubatak. Ay, saannak la ngamin a maawatan. Dandani saanak a nakapagturpos. Ay, no apay ketdi a diak ngamin malipatan. Numanon a tawen ti napalabas. Makonsensiaak manen. Umannugotkayo ngaminen, Lolo Paeng. Diak kayat a marigrigatankayo. Lakaykayon. Agsardengak laengen nga agadal tapno makatrabahoak. Apok, adda karik iti daydi mamangmo. Ket masapul a tungpalek. Uray matayakto no makapagturposka. Lolo, saan koma a patay ti ibagbagayo kaniak. Awan ti papanan a saan a dayta. Ngem saan koma pay a kadagitoy, Lolo. Kayatko pay nga agpaut ti biagyo. Inton makaturposak, agsapulak a dagus ti pagtrabahoak tapno maipaayankayo iti pagnam-ayan. Ay, napintas nga arapaap, apok. Kinapudnona, idawdawatko a paraburannak koma pay ni Apo Dios iti napapaut a biag, ket maimatangak pay ti pannakatungpal ti arapaapmo, ken ti pannakabukel iti naragsak a pamiliam. Isu a kayatko koma nga agsardengkayo laengen nga agpidut wenno aggatang ti ilakoyo iti junk shop, Lolo. Ay na, apok. Amangan no nalaklakaak a lumakay no awan ti ar-aramidek. Palubosandak ngarud nga agsapul iti trabaho. Uray iti malem nga agadalak. Ngem, marigatanka, apok. Ay, ania la ket ngaminen a kinarigat ti panagbiag. Uray naliday dagiti matam, Rona. Napintaska latta. Adda kadi manen problema? Saan koma a dakayo ti kaduak nga agpasiar ita. Ngem saan met a makapagsakripisio ni Melandro para kaniak. Makaammoka la koma a mangaw-awat iti asawam. Ammom metten ti biag ti negosiante. Inulitna manen nga imbaga ti panagikkatko a nurse iti ospital. Ammomon no ania ti sungbatko iti dayta. Para iti pagimbaganyo nga agasawa, panunotem koma a naimbag. Mami Carmela. Iti biang dagiti agasawa, masapul nga adda agsakripisio. No adda koman anakmi, nakasaganaak nga agsakripisio. Piliek nga aywanan ti anakko, ngem awan ngarud. Ala, saan pay laeng a dayta ti pagsaritaanta. Ay, mabayagto manen a makapagpasiarta a kastoy. Ay, talaga, marigatanak a mangipasang-at iti bisikletak iti daytoy a paset ti kalsada. Ay, dumsagak man laengen, ta iduronko laengen ti bisikletak. Ay, piman a biag ti lakay. Ay, no dadduma, mariknak a saanakon a makapigsa. Ngem masapul nga aganusak para iti masakbayan ni Angela. Ay, malagipko manen ti singasingna. Saan koma a mairamraman nga agrigrigat no... Ay, malagipko ti nakadulin a surat daydi Laura. Imbilinna idi sakbay a nagsatan nga alaek iti pandag ti punganna. Nagarbis man ngaminen itay. Awan la ngaruden ti maluganak a tricycle. Nakasipsipnget la ngarud. Dagiti lima a lallaki a nagistambay iti sango ti pagadalak, kasla susurotendak. Paddasak pay iti magna. Kamkamatendakon. Kasta unayen ti panagnerbiosko. Adda la ket ti dakes a panggepda. Diosko, iliklikdak koma kadagitoy a demonio ti panagpampanunotda. Adda nakaparpardas a lugan a sumungat. Mapurarok iti silawna. Miss, kalma laeng. Nakaadayo dagiti lallaki nga agpanggep koma iti dakes kenka. Asino kadi dagidiay? Agyamanak la unay kadakayo, sir. Diak mabigbig dagidiay. Dagiti siguro miron nga agis-istambay iti sango ti pagadalanmi. Naimbag ta nairana a lumabasak. Ita innakitak a dakes ti panggepda kenka, ingagarak ti mangpadungpar koma kadakuada. Ngem napakadaandak ket nagtaraydan. Naimbag ta saanda a limmaban kadakayo, sir. Dagiti dadduma, adda imukko ken paltogda. Sumagmamanon ti naipadamag a naiwalang a bangkay iti asideg ti pagadalanmi. Rumbeng koma ngarud a pagpatrolyaen dagiti pulis daytoy a paset. Apay ngamin a magmagnaka? Gapu siguro iti panagarbisna itay, sir. Awanen ti tricycle a nakaparada iti sango ti pagadalan itay. Sige, lumugankan iti kotsek. Adda pay la nakalukat a restaurant ita. Itulnogkanton inton madamdama. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Agrabrabii mangatan ni Melandro idiay opisina. Inawagak koma itay. Ta uray nagpaspasiarkami pay laeng ken ni Mami Carmela. Ta uray ket rabii pay met laeng no bigat ti duty-k iti ospital. Masaksakitanak iti ar-aramiden ni Melandro kaniak. Nasakit ti nakemna a diak maikkan iti anak. Wenno kayatnak a liklikan? Ta dina kayat a talaga nga mangamponkami. Awagak man laengen ni Mami Carmela tapno saanak a masikoran nga agur-uray iti asawak. Amangan no aniaman la ditan ti agsisimparat iti panunotko. Hello, Rona. Adda kadi manen problema? Kayatko la nga adda kasarsaritak. Awan pay ngamin ti asawak. Nagaget a talaga ti asawam. Mami Carmela, panagriknak. Awan pategko kenkuana. Gapu ta, ammoyon, gapu iti kaawan anakmi. Agsangitkan sa manen. Saan met. Diak la malapdan no maminsan. Ammok, masakitanto la ketdi ni Melandro no bilang maammoanna nga isu gayam ti antidiperensia no apay a saankami a maaddaan iti anak. Manganka laeng. Saanka nga agbabain. Ay, ni Lolo ngamin ti pampanunotek, sir. Amangan no madanagan la unayen. Uray ta itulnogka idiay balayyo. Siakto ti mangilawlawag ken ni Lolom. Di kadi laeng Lolom ti kadendennam? Kasta nga agpayso, sir. Ubingak pay idi natay daydi nanang. Maasianak ngarud ken ni Lolo. Isu a kayatko koman ti agsardeng nga agadal ta agtrabahoak laengen. Kasano ti panagadalmo? Uray agsardengak koma pay laeng. Ngem inton makaurnongak, ituloykonto met la ti agadal. Ay, naimbag ta nakasangpetkan, apok. Madanaganak la unayen. Kunak no ania ti napasamakmon. Nagistayan ngarud, Lolo. Naimbag ta nairana a limmabas ni Sir Melandro. Ay, agyamanak la unay kadakayo, sir. Awan aniamanna. Mabiit laeng. Kasla malasinkayo, a. Wen, dakayo ni Ama Paeng. Malagipdak pay? Ha? Ay, kasla adda pangilaslasinak iti timekyo, sir. Ha? Ay, wen nga agpayso. Ay, pasensiakayon ta saankayo a nalasin a dagus, sir. Ha? Kayatyo a sawen? Kita man la nga agpayso ti kinailad ti lubong. Wen, Angela, siak ti dandani nakapadungpar ken ni Ama Paeng idi. Oh, agpasiarkanto idiay opisina ta pagsaritaanta ti problemam, Angela. Papagsipnget itay agawidak koman. Nairana a lumabasak iti sango ti unibersidad, ket tinulongak ti maysa nga estudiante a panggep a gundawayan dagiti istambay. Nasayaat man ngarud ta nakitam. Kaasi met daydiay no bilang. Inawisko a mangrabii iti restaurant tapno makasaritak a naimbag. Kalpasanna, intulnogko idiay balayda tapno saan a madandanagan ti lolona. Ay, nangrabiika gayamen. Inur-urayka ta agsangota koma. Naruamta a saan nga agsangsango a mangrabii. Ken nagkuyogkayo ken ni Manang Carmela, saan kadi? Nagmeriendakami laeng. Ta kayatko nga agsangota koma a mangrabii. Naglutoak kadagiti paboritom a putahe. Parabigatton. Ngem manmano met ta mamigatak. Adda la ketdi kape, Mabalinen. Total, agmeriendaakto met laeng iti opisina. O sige, inka latta manganen. Makaturturogakon. Kasla diak met la makapangan. Ay-ayek la unay ti kasasaadko. Kastoy kadi ti subat ti amin. Ngem taoak laeng. Diak kinabaelan a tinengngel dagiti pasamak. Narukopak iti sulisog. Ngem nagbabawiakon ti amin. Kunak no nasarakakon ti lalaki a maikari kaniak. Ngem apay a nasken a kastoy ti sagabaek? Diosko, no pagayatanyo a maaddaankami iti anak, ikarik, agbalinakto a nasayaat nga ina. Ket ania ngarud ti pangngeddengmo, apo? Talaga kadi a desididokan? Apo, no siak la koma ti matungpal, sayang no agsardengka nga agadal. Awan ti klasek iti sakbay ti pangaldaw, Lolo. Innakto idiay opisina ni Sir Melandro. No anianto ti desisionna? Natalekkan sa la unay ken ni Melandro. Nasingpet ti langana. Ngem saanta nga ammo ti talaga nga ugalina. Napintaska pay met ngarud. Ania ti kayatyo a sawen iti dayta, Lolo? Ay, amangan no ania ti panggepna kenka. Nadamagmo kadi no addan asawana? Mabainak nga agdamag iti dayta, Lolo. Amangan no ania ti panunotenna. Sige, Lolo. Umunaakon a rummuar. Kua, apok. Agkuyogtan. Itay koma pay a rummuarak, ngem kayatka a kasarita no ania ti panggepmo. Naimbag la ketdin ta nairanangawan sa nga ilik. Saanmo ngamin a naibaga diay rabii no ania nga oras nga umayka? Saanyo pay ket a namnamaen nga ita nga aldaw ti yaayko, sir. Masaludsod koman. Apay awan cellphone-mo? Adda idi inabak ni Lolo Paeng iti raffle. Nalaka a cellphone. Nalaka a madadael. Inton nagbalinkan nga empleadak, igatanganka iti cellphone-mo. Ha? Siempre, a. Masapul nga adda pangawagak kenka. Ngem, ania kadi ti planom? Kayatko koma nga agsardengak pay laeng nga agadal. Ngem, masayangan ni Lolo no agsardengak. Adda kalintegan ni Lolom. No kabaelam la ketdi, isamiram ti agtrabaho kabayatan ti panagadalmo. Mabalin met nga agpayso, sir. Agtrabahoak iti aldaw, sa agadalak iti rabii. Ngem marigatanka iti dayta. Bannog ken puyat ti kalabanmo. Masapul nga aganusak, sir. Kayatko ti makaadal. Ken kayatko a tulongan ni Lolo iti pagbiagmi. Adda maisingasingko no umannugotka. Agadalka iti bigat, agtrabahoka iti malem. Dayta laeng ta maibayag ti panagturposmo. Saan a balen, sir. Saan la ketdi a marigatan ni Lolo. Ngem ibagakto pay kenkuana dayta a singasingyo. Mayat met nga agpayso dayta a singasing ni Melandro. Tapno saanka a marigatan. Ngem, ania nga oras ti panagtrabahom? Agadalak manipud alas 8 ti bigat, agingga iti alas 2 iti malem, Lolo. Sa alas 2 agingga alas 8 nga agtrabahoak. Ay, kanayonka a marabian nga agawid. Nasapa pay nga oras dayta no kua, Lolo. Amangan no kayatdak pay nga ilugan ni Sir Melandro. Apok, liklikam koma ti makisinniged unay ken ni Melandro. Awan ti kas iti agannad. Kasangsangpetko laeng. Nasapaak a rimmuar iti opisina, ngem nagawis ngamin ti maysa a barkadak. Naimbag man ta nakaawagka. Uray a pagbiit la a makasaritaka, Melandro. Matmaturogak pay la ngamin idi rimmuarka. Saanta a pagsaritaan pay dayta, Rona. Ammomon ti gapuna. ken adda kenka ti solusion. Inton addan anakta, ikarik. Ipamaysakton ti imatangko kadakayo. Sika met la ti nagkuna. Saanmo a namnamaen nga aganakka. O, sige. Orasen ti panag-check up ko kadagiti pasiente. Bye. Oh. Malagipko manen ni Angela. Naamo ti rupana. Nakain-inosente. Diak maawatan daytoy a marikriknak kenkuana. No nasapaak koma a nakiasawa idi, amangan no agkataebda laeng iti inauna nga anakko. Apay nga addaka pay laeng, Rona? Saan kadi nga itay koma pay laeng a nagawidka? Inur-urayko a makasangpetkayo ditoy ospital, Mami. Talaga a kasla aginatan, ania? Manipud pimmusay dagiti dadakkelko, gumawgawawaakon iti pammateg ti maysa nga ina. Ngamin, kasla makitkitak kadakayo daydi, Mami. Nakadungdungngo. Isaksakitnak la unay, nangruna no pagungtannak idi daydi Daddy. Naunget kadi daydi Daddym? Nasayaat nga ama, nupay naistrikto. Banag a diak maawatan, ngem akuek, basolko. No apay, narasiak ngamin. Makasangsangitka manen. Kasla saan la a ni Melandro ti problemam. Sige, agawidakon. Bareng madanonko pay laeng ni Melandro. Saan kadi nga itay pay koma a nakasangpetka, Rona? Dandanin alas 7. Naimbag a, ta nadanonnak pay ditoy balay. Inur-urayko pay ngamin ni Mami Carmela. Kasla ta napateg a pagsarsaritaanyo iti daydiay baket a padam a nurse? Saan koma a kasta met ti panagsasaom a kenkuana. Kasla maysa nga ina ni Mami Carmela. Kasla ina ti pangibilbilangak kenkuanan. Isu a maawatannak koma. Kailiwko ti maysa nga ina. Mailiwak met iti anak. Kanayonmo la nga ibaga dayta kaniak. Oh, tapno malpasen dayta problema, palubosannak a maaddaan iti anak iti sabali a babai. Oh. Kabaelam nga aramiden dayta a dimo ammo no ania ti mariknak. Panawanka man laeng. Di la ammo ni Melandro no apay, no kasano nga masaksakitanak la unay. Namin-ano no imbagana a padasenna iti sabali a babai. Kaanonto nga agpatingga daytoy a panagsagabak? Ulitek ti agpakawan kadakayo. Ammok, dakkel ti babakko. Ngem daytoy kadi ti kaimudingak? Awan kadin ti karbengak nga agragsak? Nabayagen nga agdendennakami iti asawak. Ngem agingga ita, awan pay anakmi. Sayang, ania, sir? Naragragsak koma met laeng nga adda anakyo. Dayta ti nabayagen nga il-iliwek. Uray maysa la koma ti maipaay ni Rona nga anak. Rona gayam ti nagan ti asawayo. Ay, maam-ammok koma met. Addanto umno a panawen para iti dayta. Nurse ti asawak. Rabii ti duty-na. Pannakarabiina ti aldaw. Nagrigat ti nurse. Naruam siguron. Saan koma a rumbeng nga ibagak kenka daytoy, Angela. Gapu ta ubingka pay. Saanakon a menor de edad, sir. Adun dagiti maawatak a paset ti biag. Ubingak a timmaud ti nakemko ta awan ngarud inak. Nagkastak koman no siak ti anakyo. Nagpintas ket koman ti anakmi ken ni Rona no kasta? No siak koma ti papangmo, ingetanka kadagiti agar-arem kenka. Awan ti agar-arem kaniak. Diak pay kayat ti makinobio. Agadalak pay. Nasayaat unay dayta. Sapay koma, ta maaddankayonto met la iti anak. Nagasat la ketdi. Baknangkayo, ket maitedyo amin a masapulna. Limmiday metten ti langayo, Lolo. Nasairko kadi ti riknayo? Ha? Saan, apok. Ay, no mabalin. Saan a mabalin a maammuan ni Angela daytoy. Kellaat a nagulimekkayo, Lolo. Kua, pampanunotek laeng. Baknang ni Melandraw. Ngem awan gayam anakda. Ngem mabalinda met ti mangampon no kua. Wen koma nga agpayso ania, Lolo. Naimbag ta nagbakasionkayo iti trabahoyo, Mami Carmela. Talaga a kayatkayo a kasarita. Diak kabaelanen. Ania kadi manen ti problemayo ken ni Melandro? Kanayonkayon sa nga agap-apa. Wenno dangdangrannaka? Saannak a dangdangran, nga masaksakitanak la unay. Agasem ta imbagana manen, palubosak kano a maaddaan iti anak iti sabali a babai. Nagawan a delikadesanan. Kasla saan a di adal. Saanna a pampanunoten ti riknam. Mami, adda sabali a kayatko nga ibaga kadakayo. Diakon kabaelan nga ilimed pay. Ngem mabutengak a maammuan ni Melandro. Amangan no daytoyen ti mangrakrak iti panagdennami. Ania kadi dayta? Diak ammo no kasano nga ilawlawagko kadakayo. Dakayon ti pannakainak ket ammok, dakayo laeng ti makaawat kaniak. Sige, Rona. Agad-adalak iti kolehio idi sinupringko ti pagayatan daydi Daddy. Diak pay laeng makiayan-ayat. Ngem natnag ti riknak ken ni Bernard. Diak napagkedkedan idi. Ket adda napasamak kadakami. Ket nagbunga daydi a pannakalipatmi. Ngem intarayannak ni Bernard. Gapu ta mabutengak idi a laksidendak dagiti dadakkelko. Nagpambarak. Nagulbodak kadakuada. Idiay Baguio ti nangituloyak iti panagadalko. Idiay metten a nagpasngayak a saan nga ammo dagiti dadakkelko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Gapu ta saanka a maka-decide no ania ti piliem a gatangen a cellphone, siak laengen ti nagpili. Magustuam kadi daytoy? Sir, kababain. Nangina la unay daytoy a cellphone para kaniak. Kababain kadakayo. Mangisagutak met laeng, daytoy kapkapnekakon. Kababain iti asawayo. Saanmo a pagproblemaan ni Rona. Nasingpet ti asawak. Daytay la koman sabali. Mabainak nga agusar ti cellphone iti kastoy kanginana. No makita dagiti kaadalak, amangan no ania ti makunada kaniak. Apay nga isuda ti panunotem? Awan bibiangda iti biagmo. Saanyo a maawatan. Mabainak la koma a mangibaga kadakayo iti daytoy. Adda nangallukoy kaniak tapno saanak a marigatan iti panagadalko. Nagpasngayka gayam a saan a naammoan dagiti dadakkelmo. Ket, ayanna ngaruden ti anakmo? Impaamponko iti maysa a naam-ammok. Inkarina nga aywananna a naimbag ti anakko nga ibilangna a kas pudno nga anak. Ngem nakonkonsensiaak met laeng. Nalaus ti unget ni Daddy idi naammoanna a nagpasngayak a balasang. Saanmo koma ngamin nga impadawat ti anakmo. Saanka laengen a nakonsensia? Makonkonsensiaak, Mami. Ket ni Bernard? Nadamagko laengen a natay gapu ti pannakaaksidentena iti motor. Nagasawakayo ken ni Melandro a dina ammo nga adda gayam anakmo? Wen, ket nagbutengak, Mami. Nagbutengko a mapukawko ni Melandro. Isu nga inlimedko ti amin. Ay-ayatek unay ni Melandro. Ay, nabannogakon. Ay, adun dagiti nadumaduma a napidutko ken nagatangko nga ilakok iti junk shop. Ay, diak pay ket napuotan a sumipngeten. Kalpasan ti panaggapuak iti junk shop, aglutoak pay iti pangrabianmi. Anianto man ngatan nga oras no makasangpet ni Melandro? Uray saanak a sumrek iti trabahok iti ospital, narigat latta a makapagkitakami iti asawak. Kasla iranrantana pay ti manglikliklik kaniak. Masaksakitanak manen ngem ni Mami Carmela ti umaw-awag. Adda ngata nalipatanna nga imbaga? Hello, Mami Carmela? Rona, nakasangpet kadin ti asawam? Saan pay ngarud. Kanayon latta a kastoy ti kasasaadmi nga agassawa. Nasayaat nga awan pay. Ah? Itay naipudnom ti maipanggep iti anak. Nalagipko ti maladaga nga imbati ti inana idiay ospital. Ha? Saanka koma a masaksakitan iti ibagak, Rona. Imbes a mangamponka, apay a dimo sapulen ti anakmo? Mami? Ngem, kasano a matuntonak? Saankon a nakita pay ti nangibatiak a babai idi sinapulmi iti daydi Daddy. Ni Melandro kadi ti nangitulnog kenka, Apo? Apay a saan metten a dimmanaw? Nagpatingga laeng iti ruangan, Lolo. Nabannog kano. Ket masapul nga aginanan. Ay, wen gayam, Lolo. Adda ipakitak kadakayo. Mabiit laeng, ta alaek iti bagko. Lolo. Cellphone dayta, ah. Ay, nagpintasan. Kabarbaro. Ginatang ni Sir Melandro tapno adda pangawaganna kaniak. Mabainak koma ngem impapilitna. Ay. Ni, apay a nagsennaaykayo, Lolo? Amangan no adda sabali a kaipapanan dayta, Apo. Diak kayat a maisagmakka. Kabagiak laeng daydi mamangmo. Ngem imbilangko daydi Laura a kasla pudno nga anakko. Ket nagkariak kenkuana nga aywananka a naimbag. Saankayo koma nga agpanunot iti dakes, Lolo. Ay. Nasayaat ni Sir Melandro. Maasian la ngata kaniak gapu iti makitana a kasasaad ti panagbiagtayo. Ay, sapay la koma ta kasta, Apo. Napintaska. Nakain-inosente ti langam. No maysaka koma a kristal, diak ipalubos a maburakka. Agyamanak, Lolo. An-annadak ti bagik. Ket diakto ipalubos nga adda mangmulit iti salsalimetmetak a dayawko. Nasayaat no kasta, Apok. Oh, kumusta met ti trabahom? Saanka kadi met laeng a marigatan? Saan, Lolo. Sumrekak iti pagadalan iti bigat, ket agtrabahoak iti malem. Saan a balen a mabay-ak a makaturposak. Makatulongak la ketdi kadakayo. Melandro, sika gayam dayta iti apayko. Diak napuotan ti sasangpetmo, a. Ania ti kunam? Adda kadi sabali a makikakaidda kenka? Apay a bimmangonka pay laeng? Ballaaganka, Rona. Saanmo a gamden ti mangliput kaniak. Ay. Naglagipem. Awan koma ti kastoy a biagmo no saanka nga inasawa. Dika koma agatap iti madi kaniak. Dika kabaelan a naliputan. Isardengmo ti aginum, pangaasim. Adalem ti rabii. Maturogka lattan. Sika ti makasapul iti turog, Melandro. Nabannogka. Saan kadi a parabigatkan? Alas 2 iti malem ti serrekkon. Ngem no saanka pay a maturog, sige. Maturogak manen. Kas iti sigud, Mami, masapa a sumsumrek ni Melandro iti opisinana. Karuruarna laeng. Ania ngata no ipudnom ken ni Melandro ti maipanggep iti anak? Amangan no kaguranakanto no ibaybayagmo pay nga ilimed kenkuana ti napalabasko. Mabutengak. Amangan no dayta pay ti mitsa ti nariribuk a panagdennami ket agsinakami. Ken kasano koma a mabirokak pay ti anakko? Awan kadi ti mabalinmo a pagdamagan? Binaybay-akon. Ket no masarakak man, ket maammoanna a siak ti pudno nga inana, amangan no kaguranak ket ilunodnak pay. Awan ti kas iti mangpadas. Taladawen, ngem ti napateg, maaturmo ti biddutmo. Mariribukanak. Uray saan pay laeng a maammoan ni Melandro ti maipanggep iti anak. Agpadatan a paramalem ket makuyogka iti bigat. Matulonganka iti problema. Agyamanak unay. O sige, panunotek a naimbag. Awagakto ti sigud a kaadalak idiay Baguio. Agdamagak kenkuana maipanggep iti gayyemko a nangibatiak idi iti anakko. Adda atendarak a meeting, Angela. Ikuyogka koma, ngem awan mabati ditoy opisina. Mabayagkayo kadi, sir? Diak la ammo. No awanakto pay agingga iti alas 5, uray agawidkanton. Kasano no adda mangsapul kadakayo? Awan naka-schedule nga appointment-ko, saan kadi? No kellaat nga adda umay, awagannakto. Ta i-schedule-ta ti pannakisangok kadakuada. Sige, sir. Uray ta kabisado metten ti trabahom. No adda dimo masurotan, agpatulongka iti sigud a sekretariak. Naimbag a bigatyo, madam. Ania kadi ti maipaayko kadakayo? Sinoda kadi? Siak ni Rona nga asawa ni Melandro. Adda kadi ti asawak? Saan pay a nabayag a rimmuar, madam. Adda kano inatendaranna a meeting. Maragsakanak a makaam-ammokayo. Siak ni Angela. Ah, sika gayam ti kabarbaro nga empleada. Siak nga agpayso, ma'am. Sumrekkayo. Ania ti kayatyo a meriendaen? Agyamanak laengen. Saanak met nga agbayag. Ibagamto kenkuana nga immayak, ha? Makadanan kenkuana dayta, ma'am. Addaakon ditoy ospital. Ngem daydiay nga Angela ti adda iti panunotko. Napintas. Naemma ti langana. Malagipko la ket ngarud idi siak ti agad-adal iti kolehio. Naistrikto idi kaniak ni Daddy, ta saanna a kayat a mamulitan ti dayawko. Ngem, ay, ti la malaglagipkon. Ngem daydiay nga Angela, itay nagsaput ti panagkitami. Apay a kasla nagtibbayoak? Nakapimpintas. Diak kayat a panunoten. Ngem, amangan no masulisog ti asawak kenkuana. Naimbag laengen ta nalagipka nga awagan itay. Nagdardarasakon a pimmanaw. Subliakto dagiti kinamitingko inton madamdama. Agyayamingkami pay kano ngamin. Agluganak koman iti taksi itay a pag-isu met a dimtengkayo, sir. Pampanunotek ngamin ti napasamak kenka iti daydi panagam-ammota. Iti dayta a kinapintasmo, adda latta dagiti masulisog a mangbastos kenka. Agyamanak iti panangisakityo kaniak, sir. Adda gayam ibagak. Immay itay malem ni Ma'am Rona idiay opisina. Ania? Napintas gayam ti asawayo. Kasla agtawen laeng iti nasurok a 20. Baket daydiayen. Saan payen nga aganak? Oh, ania't ginagarana? Dakayo met ti sinapulna. Kalpasanna, nagpakadan. Manmano a sumarungkar ni Rona idiay opisina. Ita man laengen. Nasingpet ti asawayo, sir. Naanos a makisarsarita. Kasla aginakami laeng. Ania? Naggasatak koma no dakayo ti dadakkelko. Nagragsak ngatan. Dayta ti magustuak kenka, Angela. Magustuanka man a kasarsarita. Nagmayat koma ania, sir. Maipaay amin a kayatko. Kasano ngata ti agragsak a nanam-ay? Sabali ti problema dagiti bawaknang. Ken saan la nga kuarta ti mangparagsak iti tao. Sabagay, nadlawko ngarud ken ni Ma'am Rona. Kasla naliday dagiti matana. Maawatanka no apay a maibagam dayta, apok. Saanka a mababalaw. Pasensiakan no nakurapayta. Ammok a nasairko ti riknayo, Lolo Paeng. Pasensiakayo la koma kaniak. Apok, awan ti tao a di agtarigagay iti nasaliwanwan a panagbiag. Saan a bale, inton makaturposak ken addan trabaho, gumin-awanton ti panagbiagtayo, Lolo. Sapay la koma ta matungpalmo dayta nga arapaapmo. No apay a naibagak kadakayo daydiay itay, a naggastak koman no dadakkelko da Sir Melandro ken Ma'am Rona. Ay. Nagsayaatda ngamin nga aggasawa, Lolo. Aglalo ni Ma'am Rona. Ammok, mailiwka a maaddaan iti ina. Ay, nasapa ngamin a pimmusay daydi Laura. Ad-adda a mariribbukanak no kastoy nga addaakon ditoy balay nga awan ti asawak. Nabayagen a gumawgawawaak iti anak. Ngem ti nabayagen nga atapko a kaadda ti palimed ni Rona ti mangriribuk kaniak. Idi pay laeng ammokon a dishonest ti asawak. Wen, adda palimedna. Ngem ti ammona ket pulos nga awan panagduaduak kenkuana. Di man la dimlaw a kasla awan amorko kenkuanan kalpasan ti damo a panagkanaigmi. Oh, idi pay la a kayatko a komprontaran gapu iti daydiay a nadlawko. Saan kaibagana nga ay-ayatennak. Ngem adda kadi met kasdiay? No pudno nga ay-ayatennak, awan koma ti ilimedna. Urayek nga isu a mismo ti agpudno. Ikkak pay ti pawayway iti dayta. Ngem no diak mauray, sitareko. Naimbag man ta napanunotmon ti agmaneho, Rona. Naggapu daytoy a kotse ken ni Attorney Javier, Mami. Ni ngamin Attorney Javier ti mangimatmaton iti negosio daydi Daddy. Nasaysayaat koma no sika ti mangtarawidwid. Kasla saanko ngamin a linia ti negosio, Mami. Ken nasinged met ngamin a pagayam daydi Daddy ni Attorney Javier. Ay wen gayam, nagpasiarak iti opisina ni Melandro iti kalman. Naam-ammok ti baro nga empleadana, ni Angela. Ania ti maipanggep ken ni Angela? Kaub-ubinganna. Siguro, agtawen pay laeng iti 18. Nakapimpintas, Mami. Ket amangan no masulisog ti asawak kenkuana. Ay na, saanmo koma a panunoten dayta. Ti anakmo ti panunotem. Ay, wen gayam, Mami. Nasarakak ti FB account ni Pamela. Padasek nga awagan inton bigat. Oh, hello, Pamela. Nabayag nga agpayson a saanta a nakapagsarita. Oy, maragsakanak no kasta a narang-ayen ti negosiom. Adda malagipko. Adda kadi damagmo ken ni Laura? Ah? Nabayagen a natay? Kasano ngaruden ti ubing? Balasang ngatan. Ania? Inyawid ti maysa a lakay ditoy Ilocos? Ania ti nagan ti lakay? Sakit ti ulok. Ni Melandro. Sige ngaruden, Pamela, ha? Sige, bye. Sus, amangan no nangngegna ti nagsaritaanmi ken ni Pamela. Oo. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo, Rona? Apay nga ineddepmon, ita immasidegak kenka? Ni Pamela daydiay. Kinaeskuelaak idi nagadalak iti Baguio. Nagkinnumustakami laeng. Adda impulong ni Angela kaniak. Ania ti rinantam iti opisina? Ni, awan met ti makitak a dakesna iti panangsarungkarko kenka idiay. Ngem, nairana met nga awanka. Apay, ania ti imbagana kenka? Amangan no ania ti pampanunotem maipapan kenkuana. Melandro, agtalekak kenka. Malagipmo pay ti naibagak idi kenka? A no palubosannak, kayatko ti maaddaan iti anak iti sabali a babai. Ania? Talaga kadi a pasakitannak? Kayatmo a marakrak ti panagasawata? Kidkiddawek ti pammalubosmo. Sige, tapno maminggakan. Ngem saan koma a ni Angela. Saanmo a dadaelen ti masakbayanna. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Talaga kadi a saanmo a malagip ti nagan daydiay a lakay, Pamela? Nalawa ti Ilocos. Pangaasim, lagipem koma no ania't nagan daydiay a lakay. Agsubadakto kenka. O sige, agyamanak. Bye. Oh. Mami. Apay nga agsangsangitka? Nalada wen. Makonkonsensiaak la unay. Dimmakkelak iti nasaliwanwan a pamilia. Kalpasanna, ti anakko iti daydiay ayup a lalaki, binaybay-ak. Innala laeng ti maysa a marigrigat a lakay. Saan koma a ti napalabas ti panunotem. No ania ti kabaelam nga aramidem, tulonganka. Ngem kasano a sapulek ti anakko? Saanka a maawanan iti namnama. Ikararagmo nga adda milagro a mapasamak. Nagsangsangitakon itay bigat pay. Ket tapno maminggan ni Melandro iti ibagbagana, palubosakon a mangsikog iti sabali a babai. Ha? Ania? Mulitanna ti kinasagrado ti kasaryo? Makemon ania ti kayatna nga aramiden. Adda laeng kiniddawko kenkuana. Saan koma a ni Angela. Angela? Wen. No pinalubosak man ni Melandro iti kayatna nga aramiden, dayta ket gapu ta adda met nadagsen nga basolko kenkuana, Mami. Saanak a napudno nga asawa kenkuana. Gapu ta idi pay laeng, linokokon. Diak impudno kenkuana ti pannakailaw-anko iti sabali a lalaki. Ket naaddaannak iti anak iti kinabalasang. Nupay kasta, diak masigurado no awan panagatapna kaniak. Ngamin, idi pay laeng, nadlawko a kasla nalamiis kaniak nga maay-ayatek ni Melandro, Mami Carmela. Ket makonsensiaak gapu ta kasla isun ti kapatgan kaniak. Gapu ta tinallikudak wenno imbellengko ti anakko. Rona. Ket malagipko daydiay nga Angela, Mami. Kasla ngamin nakitak ti kinatao kenkuana. No koma adda iti sidongko daydi anakko, balasangko man a kas ken ni Angela. Ay, nasakit ti bagik a nabigatan. Rummuarak koman a mapan aggatang iti ilakok iti junk shop. Ngem, ay, kasla diak kabaelan ti agtrabaho. Isu a, agiddaak pay laeng ditoy salas. Ta parang mayatto met la ti riknak inton madamdama. Ay. Uman-an sa met ti marikriknayo, Lolo. Apay a nakaiddakayo? Ay, lumakayak a talagan, apok. Ngem, dika madanagan. Bareng mayatton ti riknak inton madamdama. Daytoy ti nakapanunotak nga agtrabaho tapno matulongankayo, Lolo. Sige, panawankayo, Lolo. Maladawakon iti klase. Sige, apok. Ay, Maasianak la unay ken ni Angela. Saan koma a rumbeng a pasarenna ti kastoy. Malagipko manen daydi Laura. Adda saanna a naibaga maipanggep ken ni Angela. Ni Sir daytoy umaw-awag. Pasado alas 3, awan pay. Hello, sir? Adda kadi appointment-mo ita a malem, Angela? Adda, sir. Alas 4. Maysa nga investor iti dakkel a korporasion ni Mister Magno. Padasek nga awagan. Ngem no kas pangarigan laeng, ibagamto nga adda napategen a panak. Sige, sir. Daytanto ngarud ti ibagak kenkuana. Uray ta adda met ni Attorney Cruz, ngem nakabakasyon. Ala, makammo ditan. Bye. Bye, sir. Ania ngata ti mapaspasamak ken ni sir? Kasla adda napateg a pakakumikumanna. Naimbag a malemyo, ma'am. Pasensiakayon, ta diak nailukat a dagus ti ridaw. Adda ngamin madama nga ar-aramidek. Isu kadi daytoy ni Angela? Napintas. Isu, Mami. Angela, ni Mami Carmela, padak a nurse iti ospital. Mami ti awagko kenkuana, ta kasla maysa nga ina para kaniak. Ibilbilangko kas inak. Agtugawkayo, ma'am. Kayatyo kadi ti agkape? Itimplaankayo. Agyamankami laengen. Saanak nga agkapkape, Angela. Rona, uray umunaakton. Adda pay papanak sakbay a sumrekak iti ospital. Agkuyogtayonton, Mami. Agawidak pay met laeng. Ni Melandro, Angela? Immawag itay alas 3, ma'am. Adda kano napateg a napananna. Immay pay itay ni Mister Magno. Ah, kasta kadi. O sige, panawandaka ngaruden, Angela, ha? Padasekto nga awagan ti asawak inton madamdama. Saanak la ketdi a nagbiddut. Ti kotse ni Melandro daydiay. Kunakto met. Daydiay. Dumsaagan ket adda kaduana a babai. Apayen, impaypaysonan ti impagana. Dina la ammo no kasano met ti kasaem ti mariknak. Awagak ni Mami Carmela. Nagsakit. Kasla pay marigatanak nga aganges. Ngem, sapay koma ta saankanto nga agbabawi, Melandro. No mapukawka bilang. Wen, sapay koma ta saankanto nga agbabawi no aniaman ti pangngeddengko no masarakak ti anakko. Awagakon ni Mami Carmela. Dayta. Oh, Rona. Addaak pay laeng ditoy balay. Madamdama laeng, addaakon dita ospital. Addaak pay laeng met iti kotsek, Mami. Nakitak ti kotse ni Melandro. Ket adda kaduana a babai. Ha? Pinaypaysonan diay impagana. Dina la ammo no kasano ti kasakit ti marikriknak a nakakita kadakuada. Ania ngarud ti pangngeddengmo? Nagsaritaanmi daytoy. Dinawatna ti pammalubosko ket pinalubosak. Ngem nagsakit. Apay a nasken a mapasamak ti kastoy? Idiayto laeng iti ospital nga agsaritata. Sige, Mami. Agawidak metten. Awagakto manen ni Pamela. Ket no ania ti mapagsaritaanmi, agpakuyogakto kadakayo. Pimmanawak idiay opisina a diak nauray ni Sir Melandro. Nagsubli ni Mister Magno nga agung-unget. Inawagak ni Sir, ngem di met sumungbat. Nay, simmangpetka met gayamen, apok. Tricycle met daydiay nangngegko a nagsardeng iti batog. Nagtricycle-ak a nagawid, Lolo. Nagmalem ni Sir Melandro a di immay idiay opisina. Nasayaat met no saankayo a kanayon nga agkuyog. Ta amangan no ania ti pagbanagan ti kinasingedyo. Kasla ama ti pangibilangak kenkuana, Lolo. Ay, immay man gayamen ni Ma'am Rona idiay opisina itay malem. Kaduana ti baket a padana a nurse. Mami Carmela ti awagna. Ay, kua, apok, nangrabiika kadin. Saanak pay a nangan ta inur-urayka. Manmano met nga agpayso a makapagsangotayo, Lolo. Tay pay a nakaluganta ditoy kotsem, Rona. Saanmo met la a paandaren? Agsangsangitka man gayamen. Diak ammo no kasano a sanguek ni Melandro, Mami. Agkebbakebbaak. Maasianak kenka. Diak ammo no rumbeng ti pangngeddengko, ti panangpabus-oyko kenkuana. Gapu ta masaksakitanak la unayen. No kas pangarigan ta maaddaan iti anak iti sabali a babai, ipudnomon ti palimedmo nga adda anakmo ti sabali. Tapno pataskayon. Ha? Mami Carmela. Pannubok laeng daytoy, Rona. Ngem no mabalin koma laeng, awan ti mairaman. Itayak pay a nakasangpet ditoy balay. Kasangsangpet laeng met ni Melandro. Nangngegmo met ti panagbusina. Ha? Sika koma nga asawak ti nanglukat iti gate. Saan ket a ti katulong. Ammok, nagmalmalemkayo a nagkuyog iti daydiay nakitak a babai. Sa nagpatpatnagkayo. Napnekkan, saan kadi? Rona? Dika makapagulbod kaniak. Nakitakayo. Ket ania ti problemam iti dayta? Nagtulaganta, saan kadi? Mabutengka kadi a maaddaankami iti anak ken ni Lara? Ket isun ti kadennak? Adda kenka ti amin a pangngeddeng, Melandro. No ipalubosmo a marakrak ti panagdennata kas agassawa. Apay, Mister Magno? Naglawag ti tulaganta idi? Ania? Saan kadi nga imbaga ti sekretariak nga adda napanak? Oh, saan a mabalin daytoy? Sir, daytoyen dagiti masapulyo a papeles. Ania kadi ti bilinko kenka, Angela? Agasem ti kadakkel a pukawko. Milyon ti pagsasaritaan iti transaksionmi koma ken ni Mister Magno. Sir. Awan pay serbi dagiti nait-itedko kenka. Inawagankayo, sir, ngem saankayo a sumungsungbat. Panawannak pay laeng. Kayatko ti agmaymaysa ditoy opisinак. Hello? Kait-itedko laeng ti kuarta kenka idi kalman. O, sige, sige. Saan a problema ti kuarta kaniak. Basta ikkannak iti anak. Mapunasto met laeng ti pungtot ni Melandro kenka no mautobna ti biddutna. Bay-am, siak ti makaammo iti asawak. Agyamanak, ma'am. Napormal sa la unay ti awagmo kaniak. Mabalin nga awagannak latta metten iti Mami? Kas iti awagko ken ni Mami Carmela? Kua, kasla mabainak. Diak maikari. Dimo sawen ti kasta. Ammom, idi pay la damok a makita, naasidegen ti riknak kenka. Agyamanak la unay, Mami. Mami Angela, kunam kaniak. Agyamanak kenka, ha? Ita laeng nga adda mangawag kaniak iti kasta, nabayag a kinail-iliwko ti maawagan iti Mommy. Oh, Diosko, ania daytoy a marikriknak? Saanko koma a kayat nga ibaga daytoy kenka, ta amangan no masakitanka. Malunag ti riknak no makitaka nga agsangsangit. Bay-ak lattan iti kayatna nga aramiden. Ti diak laeng magustuan, iramramanna ni Angela. Ket basolna met no apay nga imbabawi ni Mister Magno ti transaksion. Kaasi met daydiay nga ubing. Nagung-unget kano ni Mister Magno. Inawagan ni Angela. Ngem saanen a simmungbat. Masangoda pay la ngamin aya ti sumungbat? Ket agpappapasen iti ragsak. Kumusta gayamen ni Pamela? Adda kadin madamag? Saan a simmungbat iti inawagak. Sa maysa, saankon a nasango pay. Wen gayam, planok nga awisen ni Angela idiay balay. Umaykayonto koma. Ay, ni Sir Milandro kadi ti immawag kenka, apo? Ania ti imbagana kenka? Saan a ni Sir Milandro, Lolo. Ni Mami Rona. Mami Rona? Asawa ni Sir Milandro ni Mami Rona, Lolo. Mami ti kayatna nga iyawagko kenkuana. Nagsingpet, Lolo. Kasla saan a sabsabali kaniak. Ket nariknak kenkuana ti pammateg ti maysa nga ina. Ania? Ket ania ngarud ti imbagana kenka? Aw-awisennak nga agpasiar idiay balayda. Idiayak kano a mangaldaw, Lolo. Ha? Uray ta awan serekko ken bakasionna. Wow! Nagimasen ti ayamuom daytoy linutoyo a putahe, Mami. Mabainak koma a mangibaga ngem mabisinakon. Mabiiten daytoy. Awan met laeng ni Mami Carmela. Angela, sika gayam ti kasarsarita ni Rona ditoy kusina. Nangngegko ti timekmo itay. Inawisnak ni Madam, este, ni Mami a mangaldaw ditoy balayyo, sir. Mabainak la koma. Mami gayam ti awagmo ken ni Rona. Naimas dagiti linutom a, Rona. Ita man laengen a makapaglutoka. Wen, ta kasano? Makumikomak iti trabahok iti kalabes. Ti cellphone ko, nabati iti kuarto. Siak ti akin-cellphone iti daydiay. Amangan no ni Mami Carmela ti umaw-awagen. Amangan no saan ketdi a matuloy nga umay. Mabiit laeng, a. Ipapassitko ti apuy ti stove. Pakikitam, ha, Angela? Kasta unay ti panagkebbakebbak, Mami Carmela. Sigun kadagiti nagdamaganta, dayta kano bassit a balay ti pagnanaedan ti lakay a nangtaraken iti anakko. Kalpasan a natay daydi Laura. Makonsensiaak manen. Babalawek la unay ti bagik. Ta binaybay-ak ti anakko. Kasla makitkitakon no kasano ti kinarigat ti panagbiagna. Ay, Rona, adda rimmuar a lakay iti bassit a balay. Ket simmakayen iti bisikletana. Amangan no makapanaw. Kamakamek. Umaykan, darasenta ti dumsaag. Daytan. Sino kayo? Naimbag a bigatyo, Ama. Dakayo kadi ni Ama Paeng? Wen, siak nga agpayso. Ania ti maipaayko kadakayo, ma'am?